Nā hea ʻia taui i te huru? ʻA mātaʻitaʻi mai iā Hani e te tupa. Pāpaʻihia, e tāhōhoʻahia, e maerehia Teriʻi Paia, Raureva Tetumu, e ʻo Vaiana Toʻofa. Neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni. Nō tōna ʻino, ʻua faʻarirohia ʻo Tapu ei tupa. E ora ʻo Tapu i te pae tahatai, i roto i te hōʻē ʻāpoʻo. I te mau mahana atoʻa, e haere noa ʻo Hani i tahatai. E taʻataʻahi noa ʻōna i te ʻāpoʻo o Tapu. I te hōʻē mahana, ʻua fiu roa ʻo Tapu, e ʻua hohoni ʻōna i te ʻāvae o Hani. Auē, e aha hoʻi teie? ʻO Tapu teie! ʻUa hohoni au iā ʻoe nō te mea e tūpararī noa ʻoe i tōʻu fare. ʻAita vau i ʻite i tō ʻoe ʻāpoʻo. Nō te tātarahapa iāna, i te mau mahana atoʻa, e ʻāfaʻi ʻo Hani i te tahi mau māʻa nā Tapu. Nō tōna ʻino, e rave noa ʻo Tapu i te māʻa mai te haʻamāuruuru ʻore iā Hani. I te hōʻē mahana pōiri, e mataʻi rahi, ʻua haruru te pātiri. Noa atu teie mau fifi, ʻua ʻāfaʻi noa ʻo Hani i te māʻa nā teie tupa. Mea pūai roa te mataʻi. Tē haʻamata ra te hōʻē tumu haʻari i te fati i niʻa iā Hani. Horo atu ra ʻo Tapu e hohoni i te ʻahu o Hani, nō te huti iāna ʻia ʻore ʻia topahia i te tumu haʻari. Māuruuru rahi iā ʻoe. Nō te aha ʻoe i tauturu mai ai iāʻu? Mea ʻino roa vau, terā rā, ʻua ʻāfaʻi mai ʻoe i te māʻa nāʻu, i te mau mahana atoʻa. E nō tō ʻoe maitaʻi, e hinaʻaro vau e haʻamāuruuru iā ʻoe. E hoa tāua? E, nā reira ia. I te reira taime, ʻua puha mai hōʻē ʻaito ʻura maitaʻi, nā roto mai i te pāraha o te tupa. Mai reira mai, ʻua ʻite pinepinehia rāua i tahatai. Nō te aha te tahuʻa i faʻariro ai iā Tapu ei tupa? ʻUa faʻarirohia ʻo Tapu ei tupa, nō te mea e tamaiti ʻino roa ʻōna. E aha te tāpaʻo e faʻaʻite nei, ʻaita ʻo Tapu i taui? ʻUa hohoni ʻo Tapu i te ʻāvae o Hani, e ʻaita ʻōna i haʻamāuruuru iā Hani. Nā te aha i faʻataui i te huru o Tapu? Nā te maitaʻi o Hani, tō rāua auhoaraʻa, e tō rāua autaeaʻeraʻa i faʻataui i te huru o Tapu. ʻUa faʻarirohia ʻo Tapu ei tupa, e riro faʻahou mai ai ei ʻaito ʻura maitaʻi. ʻUa ʻite ānei ʻoe i te tahi tau ʻāʻamu mai teie te huru? Faʻaitoito mai i te ʻimi. ʻO te ʻāʻamu o Hani e te Tupa. Tāhōhoʻahia e maerehia te riʻi paia, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni.